Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Naimbag nga rabi tayo amin ay atin nga gagayam kun kakabsat. Agyaman tayo kini Apo Dios ti dayti nga rabi ti nindaklan manan nga gundaway nga impay na kada tayo tapno ti dayti nga biyang ti rabi. Ket ti manan nga agdingeg tinapatig nga sasaw ni Apo ti Ilocano nga programa ni Apo ti tangatang. Ket agyaman tayo kini Apo Dios ti panangaluad na kada tayo. Ita nga biyang ti rabi tapno ti kasta ket agtultuloy ti dayti nga trabaho ni Apo. Ket sakbay ti panagtultuloy kabsat ket dumapat tayo ti tulong kasi ni Apo tagkararag ti tabing ti rabi. Apo Dios sa maming nga man nakabalin ti amin nagyaman kami tatrabing ti rabi. Iti inted mo man na Apo Dios nga gundaway kada kami tapno ti kasta Apo Dios ket iti nga rabi Apo Dios ket marami iti programa iti tangatang iti Ilocano Apo. Dawaton mi Apo nga sakati tumulong tunggal sa kada kami. Si Apo Dios ti mga luwad dagiti amin nga kakabsat gagayem tinaduma-duma kapasat ti nasyon ti Pilipinas tama ti kabagi-bang nga tao ket dawaton mi nga sakati tumulong ti tumunggal sa kada kami. Ita kabiyang ti rabi kas tama tapo dawaton mi kada kayo kada kami tinapintas nga internet connection. Tapno ti kasta Apo Dios ket hanga malapad na Apo Dios ti kampanagdingeg panagbuya Apo. Iti ti Apo Dios ko programa. So ngama taming ti rabi kawiat ti panagtultuloy. Ti Espiritu Santo Apo ti dawaton mi nga isu ti muna mangiwan-wan ti tumunggal sa kada kami. Itinagan niya po mi Jesus ti dawat ken kararag mi. Amen. Yaman tayo kinahapon at tabing tirabi ket tabing tirabi kapsat ket makadwadak ti dati nga oras iti nga programa sak ti kapsat yung Boyet Miguel manipud pa iti recuerdo ng Pikwan Nueva Ecija ket makadwayo ti may nga oras iti nga programa iti Apo. Ket tabing tirabi nga rutin kakapsat ket mapantay kadagiti kakapsat tayo dagiti kakapsat tayo nga may papay dagiti komentoda iti raguti pus da tabing terabi. Ket tabing terabi kapsat ka dawat kaditi operator tayo ni Nanay Bet dapo na imbang rabi kada tayo amin kapsat madaydayaw ti Dios ay ti kablaw ti may sangananang tayo. Sama ti kapsat tayo nga ni Sister Rowena Arsiaga manipud pa di Las Vegas na imbang rabi o amin kakapsat ay ti kablaw ti kapsat tayo nga ni Sister Rowena. Samat nga ti kablaw ti kapsat tayo ni Brother Larry Buyat manipud ti recuerdo ket naimbag rabi tayo amin kakabsat ay ti kablaw ti may sang kapsat tayo. Sama pa ti kapsat tayo nga ni Brother Greg Manundon Pukaw manipud ti lugar ti Isabela. Naimbag rabi tayo kakabsat madaydayaw ti Apo. Ay ti kablaw ti kapsat tayo nga ni Brother nga Greg. Samot ni kapsat tayo nga JC Saludis manipud pa ti Herona Kongregasyon ket naimbag rabi tayo amin kakabsat ken Kristo. Ayan ti kablaw ni kapsat tayo nga JC nga Saludis.
Stamat ni kabsat tayo nga Ros Gabriel, na imbag nga rabi tayo amin, ay atan nga kabsat, kan apo tayo a Diyos. Ay ti kablaw, ti may isang kabsat na ni Ros nga Gabriel. Stamat ka kabsat, ti may saping nga kablaw ni Brother Rod Gasita, Valdez, kat kablaw, ti na imbag nga rabi tayo kakabsat. Kat ni apo Diyos ko mati, agtultuloy nga mangliliwa kada kayo kakabsat, ita buong sangkabalayan nyo. Kat ti Diyos ko mati, agtultuloy nga mangipay kanya, tinananay nga liwliwa manipod kini Apo Dios. Katatangarod biyang tirabi kakabsat, kat agyaman tayo kini Apo Dios, kita komento na kita kakabsat tayo, kat pudnula unay nga agijay tuktok ajay nagtaod ti puso, kat may ibkas babanti kastoy nga kablaaw. Katatangarod kakabsat, kat hantay lipatan nga suportahan, kan i-follow, i-subscribe, i-share, dito nga programa ni Apo. Tapos ti kasta, nagiti ayatan tayo biyag, gagayam, iti na dumaduma pasat tilubong, kat mabuya dati dito nga programa. Kat ni Apo Diyos ko matigtultuloy nga tumulong. Kat mabalin tayo mat kay review kabsat, di YouTube. Damot mabuya tayo di YouTube, dito nga programa. Kat mabalin tayo nga lukatan, di YouTube tayo. Tapos ti kasta, noon tayo man nga nakabuya, itang abiyang tirabi, kat lukatan tayo lang aja, kat mabuya tayo, dagiti kasta nga araramid ni Apo Diyos. So nga hanan tayo liplipatan, nga iti Diyos kat nagimbag, ikan natin iti pumuspusan, tapos kasta, nagiti amin nga na espiritualan nga bambanag, kat mataraunan dito mong galmay sa kata tayo. Kat tatangaro din kakabsat, sakbay iti pagtultuloy, kat mapantay iti panagkablaw, dagiti kakabsat tayo, nga simangbay iti kasangay da iti nga lawas. Kat buyaan tayo kakabsat, dagiti kakabsat tayo nga simangbay iti panakasangay da, tabi yung tirabi. Amen. Naragsak nga panakasangayo amin ngayat nga kabsat. Diyos ko mati mangbidisyon ka na kayo. Kana kayo pa inapo ti manayon nga biyag ket maramat na kayo ni Apo nga kas na dalos nga likamam. Ket sakbay tin ti panagtultuling kabsat nga bintirabi ket pakagtay ti may sang sonata nga ipay dagiti kabsat manipud pa ti kongregasyon ti natin Benguet iti Paulo ti kansyonan da likudak bagik sarakot tuking ka. Dinggan tayo kakabsat, ti dito nga sonata nga ipay dagiti kakabsat. Yeah.
Agyaman tayo kinapo Diyos, sa jay napintas nga sunata nga intayo nagagandat nga biyang tirabi. Kat pudnulaunay nga no likodan tayo tibagi tayo, kat masarakan tayo kini Apo. Kat nga biyang tirekabsat, hindi pa nagtultuloy, kat mapantay ti may kadwa nga pasutan ti dito nga programa tayo, kat agtultuloy ti hindi pa nagkablaaw, kat nga biyang tirabi. Dagiti kakabsat tayo nga mga papay, dagiti tukar ti puso da, ti kablaaw dat nga biyang tirabi. Kat ito tayo kini kapsat tayo nga Brother Nardino, iti may kadwa nga pasat ti trabaho ni Apo, tapiyang tirabi. Amen. Kapsat, yung bagrabi tayo kapsat, tayo Apo Diyos, tayo at ang rabi ka, hindi ka na tayo managdaway, hindi ka sa kapsat, nagkakatwa tayo, programa, hindi ka natang check ni kapsat yung ni Brother Martino from Keep Publication. Kaya dito ang kakabsat, dawatin tayo man yung director, nga i-plus ng late, nagiti kakabsat tayo, kuyaan tayo man, nagiti na kumdang panagdaya tayo. Una ni sister nga, may bilin ra bago kaspar, na yung bag nga rabi tayo, amin kakabsat ken Cristo. Amen. Amen. And kastamot kakabsat ni Sister Josephine Ordonio, Dumrique, is watching. Amen. Kastamat ni Ann Martin, nasantuan nga rabi tayo, amin kapsat, dati dinakam na kapsat nga rabi. Kastamat ni kapsat tayo nga ni Emma Linda. Amen. Naimbag nga rabi tayo, kapsat. Dati ibagbaga na kapsat. Amen. Kastamat ni Sister Raquel Otonio, naimbag arabi, kadatay amin, dati ibagbaga na kapsat. Amen. Salamat. Kasama ni Brother Francisco Dato Castillejos. Di Tagalog, magandang gabi, mga kapatid. Amen. Salamat sa Panginoon. Amen. Kasama ni Sister Josie Valdez, na embag arabi ito amin kakabsat. Amen. Embag arabi kakabsat. Salamat kiniabot at tuwa na rin at arabi. Amen. Kasama ni Brother Aldrin Martin. Good evening kakabsat. Madaydayo. Dati magbaga na kakabsat. Amen. Kasama ni Sister Linda Iglesia, na embag arabi ti aming kakabsat from Cavite. Amen. Embag arabi kakabsat. Amen. And kasama ni Sister Maribel Blanco, na embag arabi ti aming kakabsat, madaydayaw ni Apo, ayo a Dios. Amen. Amen. God bless you. Kakabsat, dahil dati, wala, natum na, dahil viewers tayo, tatang arabi. Kakabsat, papantay yung ikarkarara ng kanayon, iti iparan kakabsat, nagiti prayer request in general, kakabsat, nagiti karkarara tayo, nagiti kakabsat tayo nga masakit na, ni Brother Jet, get well soon, sir. Kailangan na kanihapo ti trabaho niya. Kastamat, ay nagiti paragrit na, kada iti Valdez family, kakabsat, kararagday suda, nga may kumakatawaga, kanayon, ti iliw na ragsak, nagtatawag kinihapo. And kasama kakabsat, kaya pasalamatan, nagiti kakabsat tayo, nga agsesem tista, tapos iti kastakit makatulong iti gawain ti Apo. Kaya nagitutuman, mabaling tayo mat nga mangipatubod kakabsat, iti tulong, babaan iti Gcash. Kaya amu tayo, Gcash number na kakabsat, iti pasto, dito screen tayo, so dito makita tayo, kaya salamat kini Apo. Kaya dito tangrabi kakabsat, ipanagtultuloy tayo, hintayuman buyan kakabsat, dahil highlights na nangyari Thanksgiving kakabsat, di crossing Banahaw. Kuyaan tayo kakabsat. Sunod na pinagpala ni Apo Iskutat. Amen.
Panginoon, we can do nothing without God. Wala tayong magagawa kung walang Diyos sa buhay natin. Huwag tayong magmalaki sa harapan ng Panginoon. Huwag tayong manali. Amen. Salamat po sa Thanksgiving, sa crossing panahon. Nakita po natin ang pagpapala ng pag-ibig ng Diyos sa isang kapalitan. Brother Boyet? Amen. Katatanga biyang tirabi kapsat, kat mapantay ti makatlo nga pasat. Iti dito nga programa tayo, kat mapantay dagiti announcement, itanga biyang tirabi, kat Oktubre 22 hanggang 27, kat agdama kakapsat ti mga angay nga revival services, manipod di iglesia niya po di Georgetown, Cayman Island. Karakter kapsat, ti dito nga trabaho niya po nga revival nga halos sa 5 nga aldaw, kat 5 nga rabi. Kat niya po Diyos kumay ti mangsagi, dagiti puso, dagiti tattaw nga agdingdingeg, tapos ti kastakat niya po Diyos matiawatin dati biyagda. Ito Oktubre 25 hanggang 27, ito nga bulan, kat damot ti maangay nga youth camp, kadagiti agtutubo, maangay di jay Paniki Chapel. So karakter kapsat, manipod bigat iti rabi, dagiti agtutubo nga gaputi na duma-duma kongregasyon, iti Luzon, kati kararagte nga sapay ako makadaray dati dito nga youth camp. Ito October 27 October 27 kata napuspon kakabsat. Ajay may ka 20 nga katwalo nga anibersaryo da kat maangay ito no November 3. Ajay anibersaryo jay Tanap, Burgos, Ilocos Norte. So nga no November 3 nga maangay da jay may ka 20 katwalo nga anibersaryo da kabsat. Kati kararagta ko na po just ti agbalegi ti dito nga trabaho niya po. Ito no Oktubre 27 mo ti dito nga bulan isumot ti muna nga anibersaryo ti trabaho niya po. Ijay Langanes, Libak, Sultan, Kudarat. So kay kararagta kabsat ti dito nga muna nga anibersaryo da nga niya po just kumamot ti tumulong kun mangipay dagiti amin nga kasapulan da. Kati karagti kapsat dagiti amin nga kasapulan dagiti extension ti chapel di Mother Charles di Paniki nga niapo Diyos ko mati maginayon ti amin nga kasapulan tapno ti kasta ket malpas ti nga extension ti kapilya ket maramat ti umadaning convention. Kun kasta mo dagiti na dumaduma klase nga na dumaduma kongregasyon iti local churches ti intiro ti nasyon ti Pilipinas kagkaskasapulan dagiti panangibangon dagiti kapilya kati kararagtay mo't kaapsat nga ti Dios ti mangipay dagiti nananay nga kasapulan tapno may bangon dagiti narugyan nga pagdaydayawang kini Apo. Ket laglagi pun tayo mo't kaapsat manipud ti alas 8 ti rabi ti Lunes ket aji panagkakadwa nga panagkarkararag. Ket kuna ti Biblia ket dakkel iti maramid iti nasged nga kararag dagiti sa Santos. So nga antayo liplipatan kapsat iti Lunes ti rabi alas 8 ket suaji ti panagkakadwa nga panagkararag dagiti amin niya kakapsat o amin nga anak iti Apo. Ket atakabeng ti rabi nga kakapsat sakpa ti panagtultuloy ket makagtepay ti maysa nga sonata ituktukar ti puso dagiti kakapsat manipud pwede jay kongregasyon iti Gimba ket magteti kansyon ni Sister Guy nga ti Paulo na ke maturpos ko ti dalan ko. Dinggan ti kakabsat ti deti nga sonata nga iroknoy na itang abiyang tirabi. Don matur pusko ti dalan ko
Amen. Salamat kini Apo dahil nga napindas nga kansyon nga pudulaunay nga numator po sa titaray tayo dito nga lubong at dito gururay nga karini Apo nga inana nga biyag nga agnanayon. Brother Nardino? Amen. Salamat din po Kapsat. Tangot na rin Kapsat. Tawag at niya Kapsat. Taking dengag, taking kuya. Hindi man sa mampay Kapsat kay mapulot tayo mampay na hindi lalapayag tayo. Hindi pagdengag sa niya po. Kamu yung Kapsat, hindi masapo tayo tatangin. Maawatan tayo. Magagad tayo. Di sa ating Apo. Di matigbayag Kapsat. Kita tayo preacher tayo. Di panangyatan sa ating Apo. Yung Kapsat, tawagan tayo kayo na naing Kapsat, hindi pa nakatalabi kumahan ni Apo, kasi hindi natrabaho ni Apo. At ayaman tayo, nag-preacher tayo, karabiing, awan sa bali no din ni Brother Bernard Velasco from Paniki Congregation. Brother Bernard? Yaman lang, Sir Nardino, ni Brother Boyer, at panangidaulo yo, ito yung araramit niya po. Pinagyaman ako mo titang rabi, may saak manan nga, maaramat niya Apo tapno maikasaba iti sasauna tangrabi para kadagiti gagayem tayo kadagiti kakabsat tayo nga agdengdengeg itang rabi ket bago tayo agrugiket pasaag da iti teksto nga pagibasaran tayo iti mensahe tayo itang rabi ket ati teksto nga pagibasaran tayo ko masarakan dagiti aramid chapter 11 verse 26. Gawa 11:26. Kung na dito'y, kat idi
anasarakan na impan na ijay Antioquia. Ket kalpasan na iti bayat ti maysa a tawen ket nakitipon da iti iglesia ken sinursurwanda dagiti adu at tattao ket dagiti addalan naawagan da iti Kristiyano ket nangrugi daytoy ijay Antioquia. Ket daytoy iti teksto tayo ket kararag tayo pengrod. Amami ang manakabalin amin natagyaman kami daytoy nga teksto nga nabasa tano paggapuan dagiti sasaom itang rabii ti mensahe iti rabii. Sapay la kuma ta adipin mo nga maramat ket bendisyon ng Panginoon. Tapno maipalawlawag ti kayat mga maipakita itang rabii. Kan dagiti gagayeming agbuybuyay iti rabii sapay la kuma agserbi nga karit daytoy nga mensahe nga manggaganda iti rabii. Ket tulungan da kami Santo Espiritu ket umantabay agingga malpas sa ating arami. At iti dawat ng kararagmi tinagan na Apo Jesus. Amen. Amen. Ket ditoy binasa tayo nga teksto nga pagibasaran tayo iti mensahe tang rabii ket mapuuluan iti kunana ket ti Kristiyano. So ata ti paulo iti mensahe iti yang rabii ti Kristiyano. No pagadalan tayo iti makungkuna nga sao nga Kristiyano. Adu ti mangibaga, adu nga tao mangibaga ket Kristiyano da. Ibaga da Kristiyano da tagamin, adda ti relihiyon da. Madida nga Muslim kunada. Ngem di da nga maawatan nga atoy nga sao nga Kristiyano ket adda ti nauneg nga kayat nga ibaga. Tagamin hanga basta-basta itoy nga sao adda ti kayat nga isuro ay itoy nga paging Kristiyano. Ket itoy binasa tayo kayat nga ibaga nga iti Kristiyano ket maysa nga adalan ni Kristo. Isu nga iti maysa nga Kristiyano adalan ni Kristo daytoy. Ket no makuna tayo nga adalan ni Kristo, ibig sabihin na agad-adal ken agsorsoruten na ti adalan na. No Kristiyano ka, agad-adal ka ken sorsorutem dagiti pagad-adalan. Kasta ti adalan ni Kristo. Agad-adal iti sasauna ken pagad-adalan nga nalalaing ken suruten na dagiti pagad-adalan na. Tagamin ato iti kayat nga sawon ti Kristiyano. Isu nga no iti maysa nga tao ken imbaga nga Kristiyano isuna. Masapul nga rod nga ti pagad-adalan na sursuruten na. Ay ta ti kayat nga sawon iti Kristiyano. Isu nga adu ti maagikun ko nga Kristiyano da. Kristiyano da met. Nalakaunay nga punaen nga Kristiyano da. Ngem pudno kadi dayta nga ibagada nga Kristiyano da. No ibaga ti maysa tao nga isukat Kristiyano, nasken nga rod nga adda ti ebidensya nga Kristiyano isuna. Kasapulan adda ti paneknek. Ay ta ti kayat nga ibaga ay toy pagad-adalan tayo nga darabi. Ket ito'y binasa tayo nga rod nga teksto nga iti mensahe na ito'y panagkasabate nga rabi. Adda ti kayat nga ibaga. Ket ita nga rabi ket kitaan tayo man nga rod iti bagi tayo. No maysa tayo kadagiti pudno a Kristiyano. Maysa tayo kadagiti adalan ni Kristo nga sumursurot dagiti pagayatan na. Tagamin no kuna tayo nga Kristiyano tayo, adda ti kayat nga adda ti ibagbaga ti Biblia. Tagamin iti maysa nga pudno nga Kristiyano or ti adalan kunana ket ito'y Mateo 11:28. Kunana ito'y Mateo chapter 11 verse 28. Kunana, umay kayo kanya, da kayo amin nga agrigrigat, ken madagdag senan, tapagin nanaen kayo.
Ay ito iti kuna ni Kristo nga dagitay adalan na simmungbat da iti awag ni Kristo. Iti maysa nga tao nga inawagan ni Kristo ket sumungbat. Agitay dagitay pudno nga Kristiyano. Sino agitay Kristiyano nga sinungbatan da ti panagawag ni Kristo? Isu da dagiti Kristiyano nga napakawan iti baso. Isu da dagiti tao o Kristiyano nga naranasan da ti panaginana. Amoy kakabsat, ti talaga nga mangmangted iti kinadagsen iti biag iti maysa nga tao. Awan sa balin iti basol. Tagamin iti basol isu ti paggapuan iti adu apakadanaga. Ti basol ko mangted ti buteng ito'y daytoy nga panagbibiag tayo. Isu nga kitaan tayo dagiti tao mabanbannog da. Awan ti kan kanayon da nga mabanbannog. Adu ti riribok iti panagbibiag da. Babaen ti basol. Isu nga kuna ni Kristo ke umay kayo kanya. Dagiti tattao nga simmungbat iti panagawag ni Kristo ket napadasan da o na-experience da ajay panaginana iti kararwada. Kahit nga sawen ajay basol nga da kanyada, ajay basol nga agat adipin kanyada ket awanen. Addaan da iti panaginana. Kasta iti pudno nga Kristiyano. Addaan ti innanana. Naginana isu na ti panagramit ti basol. Ay tati kayat nang ibaga at binasa tayo Mateo chapter 11 verse 20. Tagamin immay da ken ni Kristo. Immasidig da ken ni Kristo ken namati da. Kasta ti pudno nga Kristiyano. Kasapulan umay ka ken Kristo ket masapul nga agkiddaw ka ti pammakawan. Isu nga itang rabi no di kapay nga immawat ken ni Kristo agbibiyag kapay iti aramid kapay ti basol ket masapul nga dumawat ka ti pammakawan. Tano maadaan ka ti innana. Ket kalpasan nga mapakawan ti basol mo ket maituding katatta a Kristiyano. Kasta ti kahit nga asawon iti maysa nga Kristiyano, ti pudno nga Kristiyano, naginnanan ti basol nga aramiden na. Napakawan dagiti basbasol na nga aramiden na. Isu nga addaan isu na ti panaginnana. Tagamin immay isu na ken ni Kristo. Naginnana ti kararwana manipod iti basol. Ti kararwana naginana iti panagramit kadagiti na dumaduma nga basol. Anya dagiti basbasol nga aramiden tattao. Agiyag taktakaw, ti sanikwa, iti pada na katao. Adamot dagiti mammartek, mannanginom. Adamot dagiti adik iti panagsigarilyo. Basol na yan ito, kunada. Amoyo ibagbagat ti Biblia, dagiti panaginom, panagbartek kan panagsigarilyo, ibagbagat ti Biblia, derrep ti lasag. Ay ti nga derrep ti lasag mangpirdi ti bagi tayo. Isu nga makuna nga madi pagyatan ni Kristo dagitoy. Ken addapay dagiti basol nga aramiden na ti kabasitan ket ajay panagulbod. No iti maysa nga tao ket aramiden na pay dagitoy. Addapay lang basol nga aramiden na. Isu kasapulan maawan dato yan. Agsardeng dato yan. Isu nga no umawat tayo ken ni Kristo, maadaan tayo iti panaginana iti basol. Kasta ti panagkabibiyag dagitay pudno nga Kristiyano. At naginanadan iti panagaramit ti basol. Kahit nga sawen madidagar aramiden ti basol. Ay ito iti pudno nga Kristiyano. Isu nga adagiti mga ibagbaga nga Kristiyano da kano ngem agar-aramid da ti basol isu da ket agul-ulbod. Ulbod da nga makuna. Tagamin haan nga iti bagada nga Kristiyano da ket haamot nga madanggayan ti napintas nga aramid. Awam met ebidensya na nga isu da ket talaga nga hanga agar-aramid ti basol. Isu nga uray no kunaan iti maysa nga tao nga addaan isu na ti relihiyon. No saan nga no madi nga
kasto iti panagbibiyag na, agar-aramid mo ladta iti basol, haan nga pudno daytoy. Haan nga pudno ata nga tao nga ibagbaga na Kristiyano ka. Tagamin iti maysa nga pudno nga Kristiyano, haan nga agar-aramid ti basol. Isu ngano tattang arabi ket maysa kadagijay tattao nga hanga agar-aramid ti basol, pudno nga maysa ka nga Kristiyano. Kahit kasta ti kahit nga sawen iti pagayatan ni Apo. Ngano imbaga tayo nga Kristiyano tayo, masapol madi tayo nga agar-aramidan iti basol. Masapol naginana tayon iti panagaramid ti basol. Dahiti kararwa tayo nga madagdag sinan, babaan ti basol, awanan ti dadagsinan. Tagamin, pinaginana tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. Kaya kasta ti pudno nga Kristiyano. Kan kunana pa ito'y John 8:21. Kunana ito'y John 8:21. Kunana, kinunana nga rod, manan, ni Jesus, kadakwada, innakon ket sapulon dakto, ket matay kayto, kadagiti basbasolyo. No adin no ti papanak, di kayo mabalin ti umay. So ibig sabihin, talaga nga kailangan kasapulan nga adda ti panaginana ti panagaramid ti basol. Tagamin, madi tayo nga makadanon ijay papanan ni Kristo no agar-aramid tayo iti basol. Kayso nga kayat ni Kristo ket no imbaga tayo nga Kristiyano tayo, talaga nga pudno tayo nga Kristiyano. Isu nga ayto iti makuna nga Kristiyano. Ken kun kunapay, may sapay nga makuna nga pudno nga Kristiyano, tagamin ti adalan ni Kristo ket agtaltalinaed iti sao ni Kristo. Ibig sabihin, iti panagtalinaed adi sasao ni Kristo nga inawat tayo, kalpasan nga napakawan tayo iti basbasol tayo, kasapulan nga rod ti panagtalinaed. Agtalinaed iti adal ken sorsoro ni Kristo. Agtalinaed iti sorsoro ti iglesia ti Dios. Isu nga no makuna tayo nga agtaltalinaed tayo, masapul ti panagimdeng iti sao ni Kristo. O di kunana panagdengeg iti sasao ni Kristo. Tapno makapagtalinaed tayo. Gamin, madi tayo nga madi tayo maibaga nga agtalinaed tayo kini Kristo. No di tayo agdengdeng. No di tayo agad-adal iti sasao ni Kristo. Isu nga awan ti pagtalinaedan tayo. Isu nga kasapulan ti panagadal iti sasao ni Kristo. Ket makasursuro tayo babaan iti panagdengeg iti sasao ni Kristo. Kuna ti Biblia, ti addaan ti lapayag ket dumngeg kuma ti sasao ti Dios. Ibig sabihin, panagdengeg. No addaan ka ti panagdengeg kasa adda panalapayag, agdengeg kuma. Tagamin, no hantayo agdengeg iti sasao ni Kristo, hantayo maawatan iti pagayatan na. Isu nga makita tayo, adu dagiti tattao mga sumsumrek iti paggigimungan. Adu ti umatatendar iti tunggal Domingo. Umatatendamot iti prayer meeting. Nga maapay nga di da nga rumangrangay iti pamati da. Tagamin, di da nga mauawatan ti dengdenggen da. At daan da ti lapayan nga di da mauawatan. Edi ikaskasaba dagiti adipan ni Kristo. Anya nga gapu nga di da maawatan. Gamin, sabali ti aramiden da or arjin da paunag ti paggigimungan, di da mo nga dengdenggen. Di da mo mauawatan ti sasao ni Kristo. Tapos sabali ti aramiden da. Isu nga kuna ni Kristo ko no addang kayo ti lapayag, dungeg kayo kuman. Isu nga no iti maysa nga tao ket madi nga dumungdungeg ti sasao ni Kristo, madi nga makapagtalinaed. Isu nga iti maysa nga tao nga madi nga agtaltalinaed ti sao ni Kristo, hanga pudno daytoy nga Kristiyano. Hanga pudno nga imawat ken ni Kristo, hanga pudno nga sumursuro ti pagayatan ni Kristo. Agamin, di namot nga pagayatan nga maamuan nga nananay iti sasao ni Kristo.
umumay ti kapilya, umumay ti pagigimungan, dagiti serbisyo, baliwala. Kadamin, imay laeng for attendance purposes kuna nga rod. Tapno makuna nga, adda pa isuna. Tano makuna nga, agserserbi pa ilang isuna ni Kristo. Ngam ti kapaypayswan na, madi nga rumangrang ay ti kararwana. Iso nga iti maysa nga tao, mga madi nga bumilbilag iti pamati na, talaga nga makunang hangapod no nga Kristiyano dayto. Iso nga kasapulan nga rumang ay ti biag tayo nga espiritual. Kasapulan nga agtultuloy tayo, agtalinaed tayo ti sasao ni Kristo. Iti tao nga hanga agad-adal iti sasao na Kristo, di na nga awatan, ibig sabihin di na nga maamiris nga na iti pagayatan ni Kristo, dagiti sasao na, makuna nga rod nga madi nga Kristiyano dayto. No ibagbaga tayo nga Kristiyano to, mas apod nga rumag-o tayo ti pamati, kasta ti pudno nga Kristiyano. Kaya mas apod rumag-o, lalaki kuna nga ti Tagalog. Kaya't na ay tati mangyari. No nangngeg mo ti pagayatan ni Kristo, no nangngeg tayo ti pagayatan ni Kristo, masapol nga rod ti panagtulnog. Kasi hanga mabalin nga nagdengeg ka ti sasao ni Kristo, ket madima nga suruten di kamot agtulnog, awang kwenta na ore nangngeg mo ti pagayatan ni Kristo na awatam, no di mo nga agtulnog kadaytoy nga pagad-adalan o nagadalan. Tagamin ko na tay iti adalan ni Kristo agad-adal ken sursuruton na dagiti pinagadalan na. Isu nga ti panagtalinaed ken ni Kristo adi panagdengeg ti sasauna ken kasapulan nga adda panagtulnog. Kasta ti kasasaad iti maysa nga pudno a Kristiyano. Panagsurot ken Kristo, isu ti kasapulan. Isu nga no adda ti pamati tayo, kastoy ti aramiden tayo. Ket no awanan mo ti pamaaramid, makuna nga ron ni Santiago ket ti pamati na dayta ket natay. Isu nga ay ti nga duwa no ket kang kanayon nga agkadwa no nagdengeg ka ti sasao ni Kristo, kaya masapol maawatam daytoy. Kalpasan nga maawatam ti sao ni Kristo, kaila maaramat, ibig sabihin adda ti pakakitaan. Masapol nga ibiyag tayo. Agtulnog tayo daytoy pagayatan ni Kristo. Kasta ti kayat na nga sawen ti panagtalinaed ken ni Kristo. Makapagtalinaed tayo no adda ti sasao nga manggan tayo, makapagtalinaed tayo no agdengdengeg tayo ken awatan tayo or amirisen tayo nga nalalaing iti pagayatan ni Kristo. Kasta ti panagbibiyag iti maysa nga pudno nga Kristiyano. No ti tao ket agdengdengeg ti sao ni Kristo, ngem di na met sursuroten ti pagayatan ti Dios, madi nga Kristiyano daytoy. Ora ibaga na nga Kristiyano suna. Madi nga agpaypayso. Tagamin, madi na met nga sursuroten. Kasta dagiti bulaan nga propeta tatta naglalayng dagisuro ngem iti kabibiyag da ka awa mo ti pakakitaan nga pudno da nga Kristiyano. Isu nga ore ibaga da nga Kristiyano da, madi nga agpaypayso dayta. Aglalastog dalaeng. Wenno daydayaen da dagiti sasauran da ti bagbagi dalaeng. Tagamin kunada Kristiyano di damot nga agbibiyag iti nasantuan nga panagbibiyag tangagdama. Isu nga yaten nga kakabsat tangarabi ibaga tayo nga Kristiyano tayo, masapol nga makitkita iti panagbiag tayo. Kasta ti kayat nga ibaga ken kayat nga mangyari ni Apo ti Jesucristo. Maawatan tayo nga nananay iti sauna ken suruten tayo daytoy pagayatan na. May katalo kunana ti adalan ni Kristo ket adu ti bunga na. Adu ti ibunga na, ibig sabihin adu ti pakakitaan, adda ti nagbalbaliwan ti bayat na. Isu nga no maiyarig tayo iti bunga, iti maysa nga kayo nga naimula,
iti maysa nga nagmula ket maragsakan no makita na nga adu ti bunga dayjay immula na. Kastamot ni Apo tayo nga Jesucristo. Ngano ibaga tayo nga Kristiyano tayo, kasapulan nga rod adda ti bunga nga makita na kanya tayo. Tapno maragsakan isuna. Kagamin no awan ti bunga, kasla iti maysa nga farmers. No makita na nga iti mula na ke awan mo ti bunga na, madi mga agbunga, ganganay nga ikatan na. Daytoy. Sukatan na. Kagamin, awan serbina. Iso nga, nung pagadalan tayo, iti sasao ni Kristo, masapol nga iti maysa nga Kristiyano ko adda bunga na. Kasapulan nga adda pakakitaan iti panagbibiyak na. Ket madi nga mabadi tayo mabalin nga iba nga pangibasaran. Dayjay no sinno ti immuna nga immawat kini Kristo, wenno sinno ti naud-udi. Kagamin hanga aji ti pangibasaran iti pudno nga Kristiyano. Ti pangibasaran tayo no sinno dayjay pudno. Kuna na nga ron ijay John 15:8 kuna na. Ito. Kuna na ito John 15:8. Daytoy ti pakaidayawan ni Ama nga agbunga kayo ti adu ket agbalin kayo kuma nga adala. Kuna naglawag kuna na. Kaya pagayatan ti Ama nga agbunga tayo ti adu. Isu nga no immawat tayo kini Kristo napakawan ti basbasol tayo. Kaya na makita adda bunga tayo. Isu ko nagtatay nga rod nga no immawat ka ken Kristo masapol adda bunga. Ken nga mabalin nga maibaga tayo nga no sino ti immuna nga immawat kini Kristo ket isu ti pudno nga Kristiyano. Kagamin adu mo dagiti immuna nga immawat ngem di da mo nga bungbunga. Kitaan ti panagbibig na Kristiyano imbis nga agbunga da ka agin inot man nga may ibos ti bunga da. Agpudpudidit kuna nga rod. Agpudidit. Adda bunga da ngem madi mo nga agtuloy. Isu nga madi tayo maibaga no sino ti talaga nga pudno Kristiyano. Ti pangibasaran tayo no makikita tayo adda pinagbalbaliwan ti panagbibiag na. Adda makita tayo nga nagbaliwan iti biag na nga spiritual. No dati ket agar aramid isuna iti basol, tatta madi agar aramiden. No dati ket madi ti aramiden na iti pada na nga tao, agsardeng kadadyan. So ibig sabihin, adda makita nga bunga. Adda nga rod iti kabsat tayo nga immawat ken Kristo ket maysa nga makita tayo nga adda ti bunga na ket dayjay kalpasan ng immawat ken Kristo. Napakawan ti basol na ket nakita adda nagbalbaliwan na. Dati ka awan mangibaga kanya nga atoy nga kapsat ka kalpasan ng immawat ka talaga makita tayo ti panagtulnog kanya na. Oreham mo ibaga nga baliwan na ti physical appearance na binalbaliwan na. Kagamin adda aji panagayatan na kini Kristo ket talaga nga pudno nga immawat nga pudno kini Kristo. Isu nga dapat adda kasada ti adda panagbalbaliw. Nung makita tayo ay iti nga kabsat talaga makita tayo dakkel ti nagbaliwan na. Idi imuna ket immawat kini Kristo, idi kwa nagbackslide, tattaket nagsubli kini Kristo. Ket nakita tayo na makita talaga nga mapanagka nga nagbali ti panagbibiag na. Dati ti aramiden na ket agijay makasang libutan. Ngem tatta makita tayo iti Facebook na ket ti kankanayon nang ipopost ta agitay nasantuan nga araramid. Kasta ti makunang adda bunga. Isu nga no kuna tayo nga immawat tayo kini Kristo, agtultuloy tayo kuma. Agbunga tayo kuma. Kagamin no agbunga tayo, madalusan tayo nga nananay ni Kristo. Tapno agbunga tayo ti adupay. Kumakit madi tayo ko mga agtalina ibig sabihin agsardeng iti karanasan iti justify.
ajay napalintag laeng. Tagamin no madi tayo nga mananay nga pasanto, agtalinaed tayo lang iti nga experience ajay napakawan laeng. Ket no dumteng iti patay ket nagkaadaan tayo iti gundaway nga may kantayo iti gundaway nga mananay nga masanto ket di tayo inaramid, baka mapasamak tayo. Isu nga ti kayat ni Kristo kalpasan nga napalintag tayo, na-justified tayo. Kasapulan ng rid ajay agtultuloy tayo iti pannakasantifikar. No idi saan mo nga maliklikan ti panagbasol, tatakil maaramid mon. Agamin napasantukan. Isu nga nasapul tapno umadu ti bunga tayo may bunga tayo ket maragpat tayo kuma ajay lubusang kabanalan kun at Tagalog. Ajay naan-anay nga panagpakasanto. Tagamin kasta ti kayat ni Kristo. No kalpasan nga napalintag tayo ket dalusan na tayo nga anay ni Kristo. Madalusan tayo ti panggep na ket agbunga tayo ti adu. Isu masapol nga mapasanto tayo anaan-anay. Gamin adda ti peggad, adu ti pagpeggad nga mabalin tayo nga may experience. Kalpasan mo nga napakawan manipod ti basol, masapol nga itultuloy mo iti kinaperpekto kuna nang ro iti Hebrew 6:1. Buan to perfection kuna nang ro. Isu nga kalpasan nga maamam ti wagas tapno mananay nga masantifikar ka. Ken adda ti gundaway mo maaramid iti dayta nga pagayatan ni Kristo. Dapat agalisto ka nga maaramad ma-experience daytoy. Tagamin no hamo magunudan iti nananay nga panagpakasanto na addaang katigundaway nga mabalin mo nga maaramid daytoy ket madimmet binaybayan met adda ti panganib na. Kitaan tayo ajay limang maag ijay sangapulong berhen. Ajay 5 maag, ajay 5 ket matatalino. Dagitoy 5 nga maag ket napasamak na. Gamin binaybayan da nga handa nga naragpat o di da nga nagunudan iti panagpakasanto. Binaybayan da nga natay nga aradya dalaeng justified stage. Nagwaya iti panawon, nagmaya ti aldaw nga masapulan nga kasapulan nga maaramid na daytoy, ma-experience na daytoy nga di da matinararamid. Isu nga napasamak dagiti 5 nga maag. Ket kasta ti kayat nga ipaaramid kada tayo ni Apo tayo Jesu-Cristo. Kasapulan nga mananay ti panagpakasanto tayo. Tagamin kasta ti pudno nga Kristiyano. Hanga agsardeng aging ganahan na marik na nga isu na ket nasantifikar isu na nga naunulayan. Kita tayo daydi 5 nga maag. Da gamin ta binaybayan ta nga hanga nagnayon iti langis ijay paritanda. Adda ti panahon nga naibusen jay langis. Isu nga agandap-andap ay jay silaw da. Aging gana da natay. So ibig sabihin binaybayan da nga handa nga nagtultuloy iti panagpakasanto. Isu nga iti maysa nga pudno nga Kristiyano, ibagbaga tayo nga pudno tayo nga Kristiyano, masapul nga rod nga agtultuloy tayo iti panagpakasanto. Hantayo tuladen ajay 5 nga maag ijay talinghaga iti 10 nga berhen ijay Mateo chapter 25. Tituladen tayo dayjay 5 nga matatalino nga di da lang di da nga binaybayan nga manatili ijay inaring ganap kunana. Nagtultuloy da iti panagpakasanto. Ti pudno ang Kristiyano ket agtultuloy iti panagpakasanto kasta ti kayat ni Kristo. Isu nga aging ganahan tayo nga naragragpat daytoy kuma ayaten nga kagsa. Agtultuloy tayo nga magunudan daytoy. Kasta ti kapanunutan iti maysa nga pudno nga Kristiyano.
kasta ti pagayatan ti may pudno nga Kristiyano, agtultuloy aging gana mariknana nga nananay isuna nga napasanto. Isu nga napasamak kadagiti lima nga mangmang, kadagiti lima nga maag, di da nga nagnainayon ti langis tanno tultuloy ko mga sumsumged ajay paritanda, di da inaramid. Kaya nga sawen, ayaten nga kakabsat, no adaan tayo ti gundaway pay nga makapagtultuloy nga masamtipikar. Hantayo nga baybayan dayton. Kuma agawaan tayo tapno maranasan tayo daytoy nga experience iti maysa nga pudno nga Kristiyano. Isu nga iti maysa nga pudno nga Kristiyano, masapul nga rod iti adu nga bunga. Masapul nga agbunga tayo. Ibig sabihin, ano dati ka di tayo pagayatan, di tayo umumay nga kang kanayon ti paggigimunga. Masapul ket uray no adu ti manglaped agtultuloy tayo kuma. Tagamin ti makuna nga pudno nga Kristiyano, no maamuan na nga adda ti aramid ni Kristo, adda ti pagkakatipon. Halimbawa, women's gathering. Mati tayo kung mga baybayan nga hanga makaapan. Antayo nga baybayan dayto nga aramid. Father's gathering. Di tayo nga baybayan nga hanga makaapan. Tagamin no baybayan tayo, makuna nga rod nga adda ti pudno nga Kristiyano ko, di na baybayan ti paggigimungan kuna nga rod ti Biblia. Ket di tayo baybayan ti panaggigimo. No baybayan dayta, ibig sabihin hang kapay nga talaga nga naanay nga napasanto. Tagamin ti nasantuan nga Kristiyano, nasanto nga Kristiyano, ti pagayatan na makaapan iti paggigimo. Kasta ti pudno nga Kristiyano. Kasta ti tao nga agmungbungan. Hanabaybayan dagiti aramid nga makatulong kanya na tano maragpat na iti nananay nga panagpaksanto. So ato iti kayat nga sawen ni Kristo. Ken may sapay ti adalan ni Kristo ket addaan ti panagsagaba. Adda ti panagsagaba iti maysa nga Kristiyano. Dito 1 Peter 4:16 kunana. 1 Peter 4:16 kunana ditoy, ngem no adda agsagaba akas Kristiyano, saan kuma nga agbain, no di ket dayawon ti Dios, no may papanday toy. So ibig sabihin, ti pagiging Kristiyano ket adda nga hantayo mailiklikan iti panagsagaba. Kuna ni Kristo, madi tayo ibain iti panagsagaba nga may experience tayo. Kami talaga nga adda ata iti biag ti Kristiyano. Amuyo ay ito nga kakabsat. Ti panggep no apay addaan tayo ti panagsagaba. Kayat ni Kristo ket masubok tayo no napudno tayo a Kristiyano. Kayat na makita no talaga nga pudno tayo nga sumursuro ti pagyatan na. Isu nga subsubukon na tayo. Dayta ti panggep ni Kristo. Isu nga addaan ti panagsagaba. Tagamin adu dagiti mangibagbaga nga Kristiyano da, kulding lang ni Diablo ka sumardeng da ti pamati da. Ag backslide da, kulding lang ni Diablo da jay. Ibig sabihin na talaga di da nga nananay pay nga pudno nga Kristiyano. Tagamin basit laeng nga panubok ti panagbiag da, agsardeng da. Imbis nga mapanda ti panaggigimo, baybayan da ti panagigimo. Anna ti rason, marigatan da kano. Di da kano kaya iti panagsagaba nga may experience da. Ket no kakabsat, ayaten nga kakabsat, kumano may experience tayo daytoy, adda ti peggad nga may experience tayo. Kasapulan nga rod nga hantayo nga baybayan iti panagserbi ken ni Kristo. Masapul nga ron nga agtarigagay tayo nga mga mapagserban ni Kristo. Tagamin ni Kristo ito ti mangpapigsa kada tayo. No hantayo mapanan, kasano tayo nga pumigsa. Isu nga kasta ti
kayat na nga ibaga ni Kristo. Tagamin ti pudno tayo a Kristiyano, uri ka sa ano ti rigat ti panubok ti biag tayo. Ket madi tayo nga agsarsardeng. Di tayo nga tumalikod iti pamati tayo. Di tayo nga baybayan ti panagigimong tayo. Ngem dagiti madi nga pudno nga Kristiyano kun nga rod tatay kulding lang ni anino lang ti jablo ka mabuteng da. Di da agtulo yan. Anya ti rason da. Madi da kayanan, di da kaya nga paglabanan dagiti panubok da. Isuno kasta ti kapanunutan ti maysa nga tao. Pudno ya dayta. Pudno ka nga rod nga Kristiyano no. Basit lang nga panubok ket mapakapsutan ka ti pakinagem nga hangag tulo yan. Mading agserbi ken ni Apo. Hang ko mga kasta gayaten nga kabsat. No kitaan tayo nga nalalaing ti maysa a pudno nga Kristiyano, ti maysa nga adalan ni Kristo, uray no kasano karigat ti panubok ti kasasaad tayo ti panagbiag espiritual. Madi nga mapakapsutan. Tagamin adda ka rin ni Kristo, di kayo baybayan kunana. Iso na ti tumulong ka na tayo kada tayo. Tagamin di da tayo matikkan ti panubok nga madi tayo kayanan. Kasapulan laeng ket ajay pamati ken ni Kristo. Nga iso na ti tumulong met lang kada tayo, di na tayo nga baybayan nga matinag. Iso nga kumati kapanunutan tayo ket no addaan tayo ti panubok ti panagbibig tayo. Kasapulan nga rod nga umasideg tayo nga nananay ken ni Kristo. Tagamin iso na ti makabael nga makatulong kada tayo. Amin. Amin nga rigrigat nga maranasan tayo ni Kristo laeng ti solusyon awan sa bali. Isu kasta ti panunot iti maysa nga Kristiyano. Isu nga nung kinakutaan tayo tangarabi nga iti nga kabsat. Ti maysa nga pudno nga Kristiyano ket makita tayo nga rod ket kunana iti pinagadalan tayo simmungbat ti awag ni Kristo. Ita nga rabi ay iti nga kakabsat gagayem simmungbat ka iti awag ni Kristo. Kaya nasuwan, nagsardeng kanyan, ti panagramid ti basol. No nagsardeng kan, ti panagramid ti basol. Uray ti panagulbud, di ka gulbudan. Kudno ka nga, Kristiyano. Kasta ti kayat na. Agtaltalin na kaya ti sasaon ni Kristo. Dumdumog ka nga nalalaing ti sasaon ni Kristo. Ken ibibiyag mo dagitoy, ti panagbibiyag mo. Makitkita iti tunggal aldaw. No kasta ti araramidem, kasta ti makitkita iti panagbibiyag mo, agtaltalinad ka ken ni Kristo, pudno ka nga Kristiyano. No maysa ka nga Kristiyano nga makungkuna ket agbungbunga ka, umadadupay ti bunga. Ibig sabihin, madi ka lang agbungbunga no di ket umadadupay ti bunga. Ang kasla ajay nagbunga iti umuna nga bumaybayad, bumasit ti bunga na aging gana hangag bunga, madi kumakasta iti kasasaad ti panagbiag tayo. Kalpasan nga imawa tayo kini Kristo, kasapulan agbunga tayo ti adu. Ken adadupay ti bunga tayo. Ibig sabihin talagang mananay tayo nga mapasanto. Madi tayo lang baybayan nga agtalinaed iti kasasaad nga napalinteg laeng no di ket mapananay tayo nga mapasanto. Ket iti adalan ni Kristo ti pudno nga Kristiyano, no mampay adu ti panagsagaba, uray kasano kinarigat. Ket madi ka nga mapakapsutan ti pakinakem. No di ket agtultuli ka latang agserbi ken ni Kristo, pudno ka nga Kristiyano ayaten nga kabsat. Isu nga itang arabi, dayjay pudno nga umawat ken Kristo, ket pudno nga adalan ni Kristo. Isu ket talaga nga agpaypayso a Kristiyano. Agbibiyag kini Kristo king kuana. Ibig sabihin, natayon iti daan a panagbibiyag na. Dahil natayon iti daan nga panagbibig na, sino makitkita? Ni Kristo iti panagbibig na. Ni Kristo makitkitan iti tunggal aldaw nga panagbibig na. Kasta ti pudno nga Kristiyano. Ay iti tinagadalan tayo nga rabi, ket sapay la kuma,
daytoy nga pinagadalan tayo nga patungkol iti pudno nga Kristiyano, ti Kristiyano itagagdama ket nang ted ti karit ken pigsa iti pammati tayo. Isubli tayo nga rod iti floor iti platform kadagiti ayadon tayo nga kakabsat nga mangidaldaulo daytoy nga programa. Amen. Salamat kini Apo Diyos kakabsat. Iti dating nagagantay man ng kakabsat. Ituwagas ti Diyos. Iti pamuspusan ti Diyos. Tapos iti stagnet. May salakan tayo. Papuan tayo ti no awan sa bali. Kakabsat. Iti sasaw ni Apo. Naglawag tayo nagagalang tayo ng kakabsat. Masapong nga agbalin tayo. Kristiyano. Adalan na tayo ni Kristo. Sumursulot tayo. Kadagiti maadal tayo. Nasasaw ni Apo. Dahil natiwagas ti Diyos. Sumasalamat kini ako kapsat. Hindi nga sasabong, hindi nalagan. Kaya dapat ipagkatay Brother Boyet. Ano karakter Brother Boyet? Amen. Nagyaman tayo kinapo kakabsat. Agtultuloy ti panaganad tayo, ti nadumang pasat tinasyon tayo ta di pa pimanawa di bagyo, kat aluwatin na tayo kumani Apo Diyos. So, Brother Nardino. Amen. Lukas na rin kapsat. Mapantay ti mo dyan na kapsat. Gawatin tayo di tulong. Dan parang karabi ni Apo Diyos. Tatangarabi. Isumaganat pa yung ito kapsat. Karakter kapsat. Apo nga manakabalit ni amin. Dahil kami kita Apo. Kita. Minsan pa yung Apo kan. Inikan na kami tikundaway. Apo. Magagan nito. Dito kasasam. Dito kasasam Apo kan. Aklo ng mi. Tikuskon na kami. Agbalin. Dito suki mong buwan ka na kami Apo Diyos. May papantipan na kaumit. Pinapuno. Ganito paragbiag. May nato. Pagayatang. Kararag niya Apo. Dito kapsat medyo online Apo, may na nagdengeg, may na nagkuya, nagtipay nakipagdengeg nga saan nga nakapumukit ka Apo, pasarakan ka kuma, itidalan at turong ka. Dan kadagit Kristiyano Apo Diyos, naglawag mo ang kami nagadalan, at Kristiyano, kat adalan, kat sumusurot ipagayata. Sumasa Apo, salamat kadagit kundawan, kadagit kami, itatang rabi Apo, dawdawatan ipay kung Apo, nga tulungan na kami, tatagpanag, dahil ipagyong upay kadak ni Apo, uming takgal din na pakadadakilan Apo kadagiti sa mga manalo, na dumadumapay nga pa sa tibiyag, ngam numampay ka sa Apo, si tatalag kami, kan si papatiking ka, nga dagiti anak mo Apo Diyos ka, di mo bayan iskita. Salamat Apo kadagiti sa saom, nga ispiyente ni Wami, kararag ni Apo nga, alwadan na kami, dito kami sa kami Apo, agad ka na, maminsan man Apo, sumasama ng programa, nga panagkikita mo yung pinitay ay wada ni Apo, ang tarabay, sa Espiritu, is pumati po na, yan mga luwad ka na kami, itata, tinagan niya po ni Jesus, mito madayo, kaya nangatong tinagan niya po ni Jesus. Amen. Amen. Nabagarabi taming kapsat. Good evening po. Bye-bye. Good evening. Bye-bye. Amen.